Hi everyone, welcome to my universe, to the massive truth. Wherever you're watching me from around the world, I pray may the good Lord bless and strengthen you. May He open that beautiful and gorgeous side of yours to make you see and understand from my own point of view. If it's your first time on seeing my video or listening to my audio, you're very much welcome to my universe. Thanks for stopping by. Please do me a favor before you leave. Kindly subscribe to watch more of my videos. Hit the bell button to get notification whenever I have positive opinion and hot topic to share with my wonderful brothers and sisters. So my gallant subscribers that keep coming back to check me out to see what I got to offer, mwah, mwah, mwah. Thank you very much for coming back. Thank you for checking me out. May the good Lord check you out. May the good spirit never be far from you. May He guide your going out and your coming in your household. Thanks for your correction, your maturity, your positive energy keeps me going. Thank you very much. With that being said, I want to talk about another hot topic wey I come across on social media. This one na still another pastor wey just come out. This one, e show say God don really catch this one for neck. God punish this one. God tell am say, your cup don full. Enough is enough of you people using my name to fraud poor people. God really disgrace this one. This pastor, abi prophet, you know say they like to dey give theirself prophet. I don't know which one this one be inside. They don't know say men don dey vex. They don't know say women don dey vex for the way they take dey scam people, for the way they don dey try to talk people out of their problems. So na una own self problem o. So the best way to take do am na to expose the one wey we know wey dey our area, wey we see say this one na dagbo, na to expose them. So God dey use people take dey expose the bad egg wey dey inside the body of Christ, wey dey disguise as prophet, as a man of God, as woman of God, as whatever they choose to call themselves. The bad eggs wey dey inside, the bad ones wey dey inside, God don say this 2020. In fact, e don tey wey e start to dey expose them. But this 2020 own, oh my living God, the way e go take expose many, even the people wey dey their body, they no go believe how e take happen. Na just small shit na go push the shit wey dey inside their nyash. So that make the followers for see say, man, they were just being fooled around, with all due respect to each and every one of you. As God don start am, e no go ever stop. As the good spirit don start to dey expose them, e go dey expose them, dey expose them, dey expose the big, big one. Dey put heat for their body for them to start to preach the real gospel, for them to start to preach the word of God. E go put heat for their body. They don't know when they'll start to dey confess their sin. They don't know when they'll start to dey tell people say, man, the way we fit take dey do am, no be so e suppose be. This one na the real way. So to cut the long story short, I come across this video. They come dey speak Igbo. They still speak small English, so I try to understand wetin they come dey try talk. The pastor na big heavy scammer wey tell some family say they get family problem. He wan come deliver them. He wan come remove the generation curse wey dey their family, not knowing say generation curse wey dey some people family na ignorance. They no just wan wake up from their coma. They just by their self just dey sleep. They no wan wake up. Even though person put cold water, hot water for their body to wake up, no, to just stiff there, they no go wan comot. Na ignorant na be generation curse wey some people get. Guess wetin this man do? He go carry wood, put cowries for him eye, put am inside him leg, then begin dey dig ground, put water. E get where e go come reach, e go come shake him leg, come fall, e come carry am come out. You see, hallelujah, praise the Lord. Those ones go just blind. See me, see you, dem dey play una ojoro, dem dey play una fit trick, dem dey play una 419, dem no see am. Na people wey don dey fed up for all this wicked so-called men of God. When some people say they be men of dog. All this one na men of dog, no be lie. I join them. These ones no be men of God. To put fear for their body, he carry the thing put for him leg. The guy no even let am come out for inside the water. He say, "Guy, bring your leg come out. Wetin you put for that your leg?" Maybe e don dey sight am dey come since when he start to dey dig the ground. Na the guy bring am come out. Behold, wetin dey na wood wey dey put something take carve him eye. If to say this man secret no come just now, you for see social media dey catch fire. Oh, man of God is great. This man of God is great. Look at what he dig out from the ground, not knowing say na him put am by himself. This thing don happen to many families. Many families don scatter. They don break many family because of this their lie, just to get money from people. So the write up wey dey there, wetin the write put wey come still make me understand after watching the video, e say family deliverance is a scam. I don't know how to talk about this without insulting sincere pastors. I have brothers and cousins that stopped believing in churches because of the level of fraud and scam in the churches today. All of you that goes about to hire prophets to go down to your village to pray and liberate your family, this video is for you. This so-called prophet went with his own idol. So in the process of praying and digging a particular spot, he will sneak the idol and claim that it is coming from your father's house. But he ran out of luck, 'cause unarmed boy in Anambra State are not smiling. I believe you, my brother. Even the women no dey smile again. So my brothers and sisters, una see wetin the guy talk for there. I go leave una with the video, make una see the shameless evildoer wey dey disguise in the name of God, wey dey use name of God take dey do evil, take dey cause problem for different family. Assuming say dem no catch am now, dem for say dem don see wetin dey worry dem for the family o. The brother-in-law go dey suspect the sister-in-law, the sister-in-law go dey suspect grandfather, grandfather go dey suspect grandmother, grandmother go dey suspect senior brother, senior brother go dey suspect junior sister. Katakata go come dey the family. So pastors, prophets, bishop and bishopess or bishopess or bishopo, I no know wetin dem dey call them. Dem don cause different problem for different home. Please bear with me, my brothers and sisters. Make I share the video with una. I'll be back with my little opinion. I no too get the opinion today because the video speak for itself. Please bear with me. Let me hit it. I'll be back. Simeon. Sir, I don tire for this prayer. Come. No. Come, let's talk, me and you. Huh? No. What do you want? The thing I no go do too much. Come, let me tell. Let's talk. Come, let's talk, me and you. Guy, get up. Raise this leg, let me see. This your left leg, raise it up. My leg. This your left leg, raise it up. What is this? Remove this thing. Court na ka na boy na iwa tie no kwa si na ọgwụ for month for ego I wepụta here. Just come out. Come up. I'm a man of the people. When you talk about enu, what are you trying to tell me? Na no ọgwụ ịchọrọ ka itiele m itie na my brother collected money and telling them that they evoking something there. What does that mean? Court na my hand here. Na ọgwụ anwa dị ya n'ọkpa. Na na ebe. Na na ebe amụ ya na m. Court na ọgwụ ka m na-evideo na ọgwụ ọgwụ ala ọkpịa nya dị ibe raise onye up. Court na ọgwụ na ọgwụ ọgwụ ala ọkpịa na agwụ nrapụ ibe pastor refuse me. I'm a mad person right from beginning. That money must be refunded in my presence or else I will lose my life. Let person die here right now. Court, no, don't call me. Don't call me. I'm not coming. You, no, don't, no, that money must be refunded. Come here. Na ọgwụ na ọgwụ dị anọ ọkpa here. Court na ọkpịa ka m ji aka. Look at my hand here. Remove this thing. Na anya. Remove this thing. Look at it. Sit down, sit down. Na court, if you go down ọkpa, if you mean I'll do it to you, John. I'll handle you like a stupid person. Don't touch it. I'll handle you now. Which can wait? Which can wait? I said which can wait. Wait. Onye sere nke o sere. Before you know it, they will blackmail the person that owns this compound. So no need to allow people to trip in and imekwe trouble. So the only thing na-agwa gị na ha transfer ya gị the money. That's all. Okay. Okay, you don't know him before. I know him. So you people want to wayo my brother, abi? Ndị na-abụ ọgwụ, ndị amụma, ndị amụma, ndị na-abụ ọgwụ. Look at mmanwụ akwụsịrị akwụ, asị m ọgwụ. They are wearing it in their body. Denye ya n'ukwu ya n'ọnụ na ha na-abụ ọgwụ. Ha na-amazi jijijijiji, na-arụcha onwe, na-arụcha onwe, dị ọgwụ a na-agbadata, na-agbadata. Look at, look at. Iru gị dị m familiar. Also, this woman bụ nya bụ their mother. You are the mother, abi? Ọ dị mma. Ị ga-agba n'internet so that ị mara ihe bụ wayo. Eh? Ị ga-agba n'internet. Ikwu nwa afọ gị nwata nwaanyị amasịrị dị mma na-acha lọlọlọ. You are scam. You are scam. Unu na-abụ ọgwụ. Na-abụ ọgwụ. Look at. Look at. Ọnwụ, look at. Look at. Look at. Nene ọgwụ nwa n'ebe. Ife adịrị ya. Ife dị n'ọgwụ. Nothing. O nwere ihe dị ya, nothing. All right, my wonderful brothers and sisters, hope una see the short video, hope una see the shameless people, hope una see the supposed mommy with innocent pikin for hand. After they don fraud poor people, after they don cause calamity for people home, they go want tomorrow make their own better. E no go fit better because okpanu ya wan ovie give away. Egbe wo mo sunu wo. E must happen for your life. Any evil wey you plan for your fellow person because of material things, because of money, see, e no get how e dey be pass, e must come back to you. E no get how you dey fast or pray reach, e no get how you dey confess reach, because family dey wey you tear apart because of your greed, because you wan take advantage of people wey no know wetin dem dey do, because you wan take advantage of people wey no go school, because you wan take advantage of the people wey you sabi read pass, because you wan take advantage of the people wey you feel say you fit just tell anything, dem go believe. The good heart wey those people get, wey dem take believe on good spirits, wey dem take dey follow you 419, must fight against you. The good spirit wey dey that people body must fight and make disgrace enter una body. So my brothers and sisters wey dey look for miracle church, wey dey look for church wey wan tell dem say, see wetin dey worry you, see who dey worry you, see who no dey worry you. Hope una go learn from this video say not all that glitters are gold. No be everything wey dem bring come out for inside ground, no be all of them dey for ground. Like seriously, my brother, like seriously, my sister, I hope you learn one or two things from this exposure. God just still expose this one for you wey too believe say, man, your pastor dig something come out for ground. He say na your mama go put am. He say na your brother go put am. He say na your last born put am. He say na your papa put am. Hope una don see am say many of them na aduro, many of them na lie, many of them wan just make you hate your own family because they know the secret say if you and your family dey together, they can never enter. Evil can never come that house. So they need to put confusion. They need to cause calamity. They need to tell you something wey go make you break up from that family, wey go be say vacuum go dey, wey they go take enter. Believe me, wetin they tell you about your brother, they go still go back, go tell that your brother the same thing about you. So you people have to be careful. Seal your family with love. Forgive anybody wey dey for your family, wey offend you or wey you offend. Talk to each other and reseal your family. You go see say fake prophet, fake native doctor, anything fake no go fit come that your family. Like seriously, wetin you no see, your brother go see am. Wetin your brother no see, your papa go see am. Wetin your papa no see, your mama go see am, because all of una get spiritual eyes wey una no know. So when we fit forgive each other, when we fit dey talk to ourselves, when we fit understand each other, you go see say all these fake pastors no come dey feed us with hate again, no come dey feed us with wetin we wan hear again, no come dey tell us lie say na one brother, na one sister, na one papa for village, na one mama for village na cause am wey we no dey progress. Na big fat lie wey you no dey work. Ask that pastor, ask that your mommy, ask that your daddy for church. Ask them say, how many years e dey now wey una start church? How many motor you get? E go tell you. How many house you get? E go tell you. Then ask am how many job you don create wey be say, man, I go work inside. If e no dey, my brother, no believe anything wey dey come out for their mouth, because when the poor give to the church, the church need to give back to the poor to help their community. For Italy wey I dey for here, my brothers and sisters, Pope Francis, e dey help die. If you go church, say you no get money, they go give you money, they go give you food, they go dey pay your house rent. In fact, if they come know you well well for that church, they go give you full apartment. Like seriously, you no go dey pay anything. Na so church suppose dey do am. Na so churches suppose dey do am. No be the one wey they just dey buy private jets, no be the one wey they dey buy car, wey they go see you wey be member wey contribute for that their car, they go only wave you, they'll say, "Bless you, my sister." They go leave you make that sun beat you well well, make you reach house. They no go put you for their motor. Make una wake up, make una use una 36. With all due respect to each and every one of you, I really no mean to disrespect anybody. I just want una to wake up. I just want una to know say, man, things wey una dey believe, e no be like that. No be so e suppose to be. You cannot believe say God will help you, God will provide for you when you are not working. When that Bible, when e word talk say, "I will bless the work of your hand." E no talk say open your mouth for air, say e go feed am. E say, "I will bless the work of your hand." So please stop to dey receive wetin you dey receive for hell. When you no dey do anything, prayer wey dem dey pray, e no be for you. Forget. No dey get hope say, "Oh God, I wan do fasting, make somebody come help me. If you dey wait make your helper come help you, and that person wey you dey pray make come help you still dey wait for your own helper, dey open mouth for air, how una wan take help each other? And you dey there to help somebody, your own helper go still dey wait. All of una go old for there. So please remove all this amen, hallelujah, all those shouting wey dey take dey disturb una eardrum for church. Egbrrr, hallelujah, amen. Why are they shouting? Ask them, una deaf? Ask them whether una no dey hear word wey dem dey shout. Ask them. Una ask them. So please, my brothers and sisters, I mean not to disrespect any of una. I mean not to disrespect any of una belief. I just want una to know say there are some things wey no make sense wey we dey believe. I was once there. I understand. I know what I'm saying. That is, when I tell you I know what I'm saying, I know what I'm saying. Person wey no go go church go put money for envelope, give somebody wey make go pay for church. If I no dey around, maybe I no dey that city, house wey I dey, maybe dem dey go church, say I dey busy, I go put money for envelope, make dem pay for their own church, as if say I dey debt, as if say na a meeting, say na do or die affair. So that na so my own brainwashing come worse reach, like my own really worse. So I thank God for waking me from the coma wey I dey. If people no still understand me, I understand, because I was once there. I know it is difficult to make people see from where you are coming from, especially when dem no dey understand the language wey you dey speak. No be say dialect, you dey speak dialect or no. Language wey you dey speak in the sense that you dey speak in another language wey dem no understand, like maybe before you dey follow dem go dey evangelize, go dey call people come church, go dey brainwash people make dem come your own church, and you wey dey brainwash people make dem come your church, you no dey show good example. So I no dey speak that language again. People no come dey understand that language in that sense. So I no mean language. I hope you understand. I hope you see reasons with me. I hope you don't take this audio personal. I hope you don't take any of my video personal. If this audio offend you, if any of my video offend you, please find a place in your heart to forgive me. For peace sake, for love sake, I never intentionally dey on my camera to piss you off, to make you angry. I never think of that for 1 second. If you come out in that way, just use am take rub chest so that make peace reign. Just find a place in your heart to just throw away and put, because e no go sweet. E no suppose occupy any space for your heart. Like, seriously. Till I come your way next time, this Sophie Universe, the massive truth. Please, if you've not subscribed, subscribe to watch more of my videos. Hit the bell button to get notification whenever I have positive opinion and hot topic to share with my wonderful brothers and sisters. I pray the good spirit give us reason to love each other, reason to tolerate each other, reason to forgive one another, and give us more reason to do away with hate, revenge, and every other bad stuff. Till I come your way next time, this Sophie Universe, the massive truth. Love you in the name of love, love you in the name of whatever you believe. Till the next video, one love. Mwah.